ZAW buli asé, AYE. Héndilla ekka nam eriya, at gorí aré. Bormís nam de ar zalem ókkole, feruwan ókkole. Kelan gorí tarár bafdada soddo guccí de sare mane din Islamor bútore nai. Tará nize Rohingya no, in sare mane Rohingya buli forisoy di aré, duniyar sare muntun. Dile organize ókkol gorí gorí fare nizor zin niki Rohingya koum asé, itarare besi kini aré sare háibolla tará kucíc gore. Ar thammare kelan gorí tará ziba niki añárar torfottún, añárar Rohingya koumor torfottún átiyar dóijje asé, self defense goródde nojuwan báin ókkol. KTG modde Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r báin ókkol, nojuwan ókkol. Toi itarar fúañti sare manúic ibáye endilla fur fuain, endilla boinor fuain, endilla mar fuain, itar saade, sasar fuain, itar báiyor fuain, endilla hoór. Toi itara hakikot no fai baade bóle, mane, ARSA ziba asé, ibattún bóle, mane, niyoli eri diyé. Bái murubbi sáb, tuáñre hokkán hotá hoóm. Tuáñr cókole hoódde, tuáñr hotái hoódde, tuñí ziba niki ehónor thaimore RSO buli hoi tonzim asé, tuñí ibáre furafuri support goró, ibálla ar thaimore tuáñr, tuñí mato, añára hoi fari. Añí tuáñre sini hás gorí beca beci murubbi ókkole tuáñr hotábattá hoó, discussion ókkol gorí, WhatsApp, social media mare, ar thaimore. Toi, lekin tuáñr aijja dekílam diya, yar age hono no dekí. Toi ehón TikTok goli saidde, héde saidde mani tuáñr ziba niki Yunus buli hoi aré Madri cót ar uggwá asé zenar fua, saile saite saite mani bor bor dhuli lager, cúoror fua cúor, hétiyo saile tor ekka gade funa zar, hétiyo mani ARSA ki goijjé de, ARSA ttún duwa átiyar táile saide ARSA ye mani kella zalem Bormar hókumot loi kella mukabela goitte lamme de, tarattún átiyar nai. Tarattún sairgwá fañsswá átiyar loi sare, tara hín loi bol gorí giyé, baade Bormar hókumote ki sai táibo niki, át boddi táibo niki, tara sairgwá fañsswá átiyar loi tara loi aré mukabela goitte zono duara Rohingya koum Arkanottún hótom ói giyé enko. Ór begairot ókkol, Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé saf gorí boyan diyé de, hondilla gorí tuáñr, añí zodi tuáñre maitto aiyí de gile begairot, añí zodi tuáñre maitto aiyí de gile tuñí añáre bettún asún, añí uggwá noile mor loi aiccí de, tuáñr to mor íba nai de gile, mor híba zodi tuáñttú nai de gile, añí uggwá mani laçí loi aré aiccí de gile, tuñí añáre gaa híyan lagai diba niki, tuñí añáre mari féla, añí tuli no fari, tui laçí, tottú laçí asé, mani tuáñttú laçí asé, tuñí añáre maro, añí tuáñre kessú no goijjum. Añí koi tuñí añáre lagai diba niki, onhara tuáñre no diba. Toi no to de gile, ARSA ye mani sairgwá fañsswá ók, duwa tin ók, ziyán asé yían Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé saf gorí boyan goijjé de, saf gorí hoi diyé de. Tuáñrar ducmon ókkole tuáñrattú tuáñrare hamela goródde gile, tuáñrar ducmon ókkole mukabela lami zogói, ziyán asé yían loi aré. Át mari tákguk no tákguk, ziyán asé yían loi aré tuáñra zalem ókkol loi aré mukabela goró. Hín koi aré Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé saf gorí boyan goijjé to. Begairot ókkol tuáñra Kuran Córif mazé endilla ayat ókkol tuáñra hoçé faidé. Endilla Allah subhanahu wa taala hoi de, endilla átiyar no táile tuáñra, tuáñra mal no táile tuáñra endilla mani ki zalem ókkol loi aré mukabela no goijjó. Hín koi de, ín hoçé asé de. Allah subhanahu wa taala saf gorí hoi de, hondilla hoile, ducmon ókkol zodi tuáñra, ducmon ókkol mani, ducmon ókkol tuáñrar uore hamela goródde gile, tuáñra ziyán asé yían loi aré, laçí cúñça loi aré mukabela lami zogói, mui tuáñrare sáñt dim, tuáñrattún ziyán ziyán zorurot asé yían mui tuáñrare furai gorí, en koi de no fúno niki begairot ókkol? Boiccé dóronor, sade, uggwá murubbi dóronor manúic óiyo, begairot manúic kela aijjó kela begairot táiyo goi hoi de. Héi! Bolod gura, bolod gura, haiyó man ar fua haiyó man. Aijjó foijjonto kela begairot táiyo goi. ARSA ye gom no óile, ARSA ye gom no óile, tui ARSA re thokkain no gorór buli hoór, ARSA aile kinore yó thokkain no goille. Tui gom de né. Tarar bútore hakikot nai. ARSA r bútore yó hakikot nai, ARSA r bútore yó hakikot nai. Tor bútore hakikot asé de né? E bolod. Tor zodi power híyan asé óite gile, tui lami zagói. Buijjó né? ARSA ttún power no accíl, ARSA ttún power no accíl. Ziyán asé yían loi mukabela lammile, ARSA lammile aijjó 50 bosór ór óiye. Ó lekin ARSA kessú gorí di no fare de koumore. Ódun masa miyana tagonor baade yó ARSA hoóde tonzim ibá nizor koumolla buli ekkán bálai gorí di no fare de. Zane? Toi aijja zibá niki ehón Rohingya koumottún, Rohingya koumor torfóttun zibá niki átiyar dóijje de asé nojuwan ókkol. KTG modde. Ar ARSA r nojuwan ókkol. Toi tará Átot mare ziyán asé, ín Arkanot zobinot bútottu uiththé dé nojuwan ókkol. Ín Arkanot uiththé dé, Arkanot foida óiye dé héndilla nojuwan ókkol. Ín ARSOr fuain no, ín honó uggwá tonzimor fuain no, Islami Mahazor fuain no. Ín héndilla Bangladecóttu aiccé dé héndilla fuain no. Ín Arkanot zobinottún foida óiye dé héndilla maincór fuain. Ín Arkanolla, Arkanore, Arkanor saáde ducmon ókkolor átot zaibói dé yíanolla nojuwan dé, nojuwan ókkole hoi faribá dé, ziyán asé yían loiyaré mukabela goríbolla ducmon loiyaré uiththé dé. Buijjó né? Tuáñra hoódde tarattún, tarár bútore hákikot nái, tará saáde laásottún kiyólla zalem miya ókkol lengiliyaré miliyaré ham gorér. Héen hoódde dokument diyai tui, héndilla sobut diyai, sobut diyai fare tor hotá hín dóijjum añára. Buijjó né? Tor hotá hín dóijjum. Tui zodi hín saáde ARSA, ARSAr báiyain loiyaré héndilla zalem Bormar hókumot loi miliyaré dóri ham gorér dóiti gile, inor furafuri dokument ókkol bari gorí di totte asé dóiti gile. Ar notá dóile tui gal, social media mar gal no baris hoóidde tui. Buijjó né tui? Háilla bina mora foribó. Allaré ki juwab dibi en hoóidde? Háilla bina mora foribó. Tui Allaré ki juwab dibi? Háilla bina to hámaka no hámaka duniyaittú zoi foribó to. Háilla no háilla furu no futtu. Eddin no eddin hámaka duniyaittú zoi foribó to. Hé, tuáñra zeddún niki Arkanor mare genocide ókkol soille, zeddún niki añárar bái boinain dóri, maa boinain dóri zulum goijjé, genocide goijjé, héndilla hín tuáñrar duara óiye dé. Tuáñrar dóil begairot ziín asé, iíne Mogor, Mog brother, Rakhine brother, héndilla Borma brother buli hoi, kalma jide tuáñrar baf daikkó dé, tuáñrar bonai daikkó dé, e begairot maincór fuzze, e tuáñra goijjé dé ín bekkín. Tuáñrar duara aijja Rohingya koumoré zulum goijjé, tuáñra Mogoré zodi baf no dhakita, Bormaré zodi baf no dhakita, nizor íba nizottú zibá ceñth asé, ceñth híba loi saáde, tuáñra Arkanot zabi, Arkanot zabi no lami kela no zogói, juddó kela lami no zogói, hé? Mukabela goríbolla, fight goríbolla lami kela no zogói tuáñra. Nizor koumoré tuáñra torbiyot diyaré saáde, tuáñra átiyar di kela no faro, tuáñra nojuwanor átot mare, hé? No faro de ótolla buli ar tuáñra begairotor fuain, tuáñra baár decót mare zaigói, ziín nojuwan ókkol Arkanot mare self defense goríbolla uiththé, tuáñra itarár enzam ókkol doódde, begairotor fuain, begairot ókkol, háiyoman ókkol. Hon babote tuáñra hínor babote enzam doódde tarár uore. Begairot ókkol iínottún demak asé, ó báiyain, iín honó stupid no, stupid no, endilla begairot, endilla honó, ki no hoó, endilla honó gada bolod guru de, héndilla no, sair thengiya januar to no, insan, iínottún iíne zani fúni baade goddari gorédde, buijjó né? Nizor koum loi, nizor koum loiyaré zani fúni baade goddari gorédde, beman ókkol iín, beman, beman. Masudar fuain iíne aijja Rohingya koumoré etto kal foijjonto Rohingya koumor endilla kúnore saáde suñi suñi háiye de. Héndilla hálot mari itará Saudi Arobor zobinot zai bariyó, hondilla hondilla hotá ókkol hoór. ARSA ye zodi endilla, ki no hoó, ARSA ye zodi héndilla Bormar hókumot loi milito, Bormar hókumot loi milito, toi kiyólla hoilé Bormar hókumot loi milito endilla ekkán dokument hámaka Bormar honó midiya nai de héndilla no, Bormar mare dhoilla dhoilla midiya ókkol asé, héndilla BBC asé, héndilla RFA asé, héndilla dhoóñr dhoóñr midiyar hotá hoóidde. Toi hítara saáde mani social media mare, online mare saáde ki goittó, hawala gorí dito, toi sári dito. Toi baade tará héndilla mili de honó dokument nai, honó sobut nai. Toi héndilla hálot mare tuáñra ARSAr báiyain ókkol héndilla ze Bormar hókumot loi mili ar ham gorór lasottú. Héndilla hoódde begairot ókkol, ó begairot ókkol. Añárar Bormar hókumote 100 percentottún, mane 30 percent zulum goijjé de, genocide goijjé de Bormar hókumote 30 percent. Ar zulum goijjé de 70 percent foijjonto, 70 percent foijjonto añárar zibá niki Rakhine Terrorist Group asé, Arakan Army hoóde begairot ókkol. Rakhine Terrorist Army híba. Arakan Army hon hálot mare ói no fare. Arakan Army hoóde hín Rohingya koumor army ókkol boni faribó de. Rakhine, zibá niki Rakhine Terrorist sontolasi group, zalem biyaddofor group asé, criminal group asé, ibáye Rohingya koumore 70 percent foijjonto Rohingya koumore genocide goijjé. Arkanottún hótom goríbolla mehénnot gorí de ibáye de, Rakhine Terrorist Group ibáye, buijjó né? Toi héndilla hálot mare tuáñra aijjó foijjonto zodi Mogor, hín tuáñra Borma hotá loiyaré, dhoilla dhoilla zuban loiyaré saáde tuáñra online social media mare uzor de begairot ókkol. Héndilla maincé saiyaré ki hobo? Maincé fúnile ki hobo? Héndilla Bormar ziín niki ducmon ókkol asé, Borma asé, héndilla Rakhine ókkol asé, ítara fúner to hín. Fúniyaré hín ki hoibo? Eçé Saudir koum iínoré aijjó kola hoódde de tarattún gairot no aiyé. Tarare kola no hoór, kola hoói no hoór, kola Bangladeci hoó foribó de, Bangladecor tuáñra musolman héen hoiyó, héen hoó foribó, héndilla ekkán tará bái hoibó, buijjó né? Kiyólla kola hoilé de añárattún gairot ziyán táka foitto yían nai wa. Gairot de to zargói, añára ducmon ókkol dhorer, átiyar nai, átor mazé laçí nai, kessú nai, dou nai, kessú nai, añára hílle sare keéngori mukabela goijjum. Hén koi añára dhorai zorgói de tákile beman ókkol, zinike ducmon ókkol asé, Yahudi Nasara ókkol asé, ítara añáráre zulum gorá eri no dibó. Buijjó né? Tuáñra zendilla online or mazé hotábatar ókkol endilla hoór, RSO yó gom no, RSA yó gom no, endilla hoór, begairot ókkol tuáñra háre soó de. Há? Hítarar bútore hákikot no dite gile tui za. Tui uggúa party loiyaré tui hákikot dahá. Fura koumoré endilla gorí loi diya, RSA re yó dahá, RSO re yó dahá. Buijjó né? RSO re yó dahá tui, RSA re yó dahá. Ó RSA, tuáñra só saite niyoli dogói, añára endilla gorí diya, añára endilla goijjum diya. San mezai Rohingya koumolla en koiyaré tuáñra dahái dogói na. Ma sudar nua ma ókkol, héñça sudir nua thikkol. Há, hé bolod guru gadar fua gada, haiwanor fua feruwan nosol. Há, tui 3-4 házar, 5 házar, 8-10 házar manúic loiyaré zasé na Arkanot mare. Zai asé na beçar fuain óile Arkanot mare thak, eddin thifi faron no sogói na. Eddin en gori thifi faron no sogói. Tai bade buzí fariba. Keéngori RSA hoódde tonzim híba Arkanor mazé kaim raikké de Allah subhanahu wa taala. Yar bútore hákikot asé de híyan fura Rohingya koume zani faijjé. Há? Aijjó foijjonto hoódde RSA endilla, RSA endilla, RSA duwala añáráre zulum goijjé en hoór. Maigir fua toré to no goré zulum. Maigir fua tui aiccó de tor maaré sudibálla aiccó de tui Saudi Arab zobinot tor maaré sudibálla giyó de tui. Allar pak zobinoré sare tui dóngco goríbálla giyó de beman hontún feruwan ókkol, munafek ókkol. Ze házir báiyain, naras no óiyo, gucá beza no óiyo, mor báiyain ókkol, onora fúnte mone hoódile fúniba, ar fúnte mone hoódile no fúniba. Video gín házir onora házir gó báiyain de sóna. Assalamu alaikum warahmatullah.